Şimdi bu slime yaparken bana yardım edecek. İşte tutukarlarımızı, boraksımızı, duş jellerimizi falan dökecek arkadaşlar. Yani bugün yanımda kardeşim bana bir konuk olacak. Ve siz bunu da video içine almak istedik. Umarım güzel bir video olur. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağı tarafa yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi o zaman slime'ımıza geçiyoruz. İstersen hangisine başlamak istersin? Al sen bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir şeffaf... Nasıl açtım? Neyse, şimdi ben şeffaf slime jelimi Aynı anda dökeceğiz. ve karşıma sarı slime jelini dökecek. Dur şöyle açalım, şuradan açalım. Daha kolay olur. Hadi 1, 2, 3. Şöyle şey yap, böyle ısıtır. Of. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir görüntü oldu. Şu an böyle sıkıyoruz jellerimizi. Ay. Benim jelim iyicene bitti senin. Bakayım. Bayağı büyük bir slime olacak tabii. Benimki valla çıkıyor. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekledik. Şimdi şunları kenara çekiyoruz buraya arkadaşlar. Şimdi slime'ımızın bir şeyine bakalım. Ben de koşturmak istiyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi sırada da şöyle altın maskemizden dökelim. Acıcık arkadaşlar. Bakın. Ersadiye markanın altın maskesinden dökeceğiz şimdi. Ben hangisinden dökeceğim? Dur ben bunu dökeyim. Sen de sana söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, çok küçük bir gram döktüm. Tamam, yeterli. Evet arkadaşlar. Çok mu büyük slime yapacaksın abla? Evet. Bakın arkadaşlar, biraz rengi şey oldu ama güzel yine de. Sarı oldu. Evet, şimdi sen bunu dökmek ister misin? Ben de bu arada... Yeter mi? Evet yeter. Ben bu arada azıcık... Yeter. Ben de bu arada arkadaşlar azıcık bir miktar duş jeli dökeceğim. Duş jeli, pembe bir duş jeli arkadaşlar. Aynen. Ben de tutacağım. Tamam, sen dök. Şimdi ben tutacağım demiştim. tamam, sen tutuyorsun işte. Şimdi arkadaşlar şöyle küçücük bir de krem alacağım. Krem de parlak olmasını sağlıyor. Yeter. Çok döktün. Bu sefer. Demedim ki görmedim ki her yere durdurdum. Tamam arkadaşlar, şimdi karıştırdık ve böyle. Bu arada kullandığımız malzemelerimizi kenara doğru çekelim. Ya Karıştırmaya başladım. Tamam, gülme ya. Dur hadi gel dökelim. Gülme. Ben de dökeceğim. Sen tut. Dur ben dökeyim, beraber dökelim. Yeter mi? Dur. Şimdi O ben karıştıracağım. ya biraz sen karıştırıyorsun. Ben hiç karıştırmadım neredeyse ya. Karıştırdın ya. Ablam tamam yeter. Ablam sen karıştıramadın. Bir dakika bir dur. Bak ben nasıl güzel. Olmaya başladı. Yok, boraks eklemedik ki. Bu arada boraksımız da böyle arkadaşlar. Ama azıcık canı kullandık. Evet, yarısını kullanmıştık. Evet, biraz az oldu birazcık. Daha eski bölümlerde. Evet, yani eski videolarımızda kullanmıştık. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bu arada diğer slime videolarımızı izlemeyenler... Bitiyor bu da be. Hayır bitmiyor, çalkalamadık. Kuzenimle slime videolarımızı falan izlemeyenler de izleyebilir arkadaşlar. Eğer videomuz bu arada çok izlenirse kuzenimle birlikte slime, makyaj videolarımız da gelecek Bir de arkadaşlar. slime dedi arkadaşlar. Duydunuz mu? Evet. Vay çok güzel oldu ya, sapsarı. Bence artık... Yalnız altın gibi de olmaya başlıyor tıraş köpüğü dökünce. Evet. Bakın çok güzel arkadaşlar, bir kıvamı var. Şöyle göstereyim size de. Görüyor musunuz? Tamam arkadaşlar. Çok acıcık daha tıraş köpüğü dökeceğim. Hani olacaktı? Ya
işte acıcık. Biraz fazla oldu. Neyse, pardon. Neyse arkadaşlar, artık dökelim mi borak? Kardeşim bugün çok gülüyor. Neyse. Şimdi artık boraksımızı döküyoruz. Bakın arkadaşlar. Dök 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 dök. Şimdi dur ben karıştırayım lütfen. Arkadaşlar bakın. Katılaşmaya başladı bile hemen. Bakın. Bir dakikada katılaştı. Evet. Şimdi ama birazcık daha dökelim. Bu arada arkadaşlar. Su olacak yoksa sulu. Evet, yani sulu bir slime olacak. Ya bir şey diyeceğim. Böyle demek istemedim. Böyle sulu. İşte ben de o anlamda anladım. Böyle su gibi gözükecek. Evet. Şeffaf yani. Ama çok boraksı dökersen. Neyse arkadaşlar, şimdi bu arada kameraman annemiz. Bu arada arkadaşlar, kardeşim kanalımı açtığından beri hiç böyle kamera önüne falan çıkmamıştı. Bu yüzden ben de bu nedenle bir de kardeşimle biraz video çekmek istedim. Kuzenimle gelmişti. Ama Az kaldı. olsun. Kuzenimle gelmişti videolarım. Ama hiç yani kardeşimle falan gelmemişti. Ben de bugün onunla çekmek istedim. Geldi ya, hiç hatırlamıyor mu? Evet. Hayır ama oradan Bir çıkmamış. keresinde merhaba demiştim, hatırladın mı? Evet. Orada ama pek şey olmamıştı. Vay arkadaşlar, çok güzel oldu. Kameraya el sallıyor kardeşim. Allah, elim bulaştı elime ya. Ben arabamı getireceğim. Arabam nerede? Anne, arabam nerede? Çantada. Neyse. Yeah. Şimdi ele alınabilecek. Vay arkadaşlar, tamam, ele alınabiliyor yani. Güzel bir kıvamla. Beğendim. Biraz oynarsak kıvamını toparlar. Geçeyim. Kabımızı sonra toparlarım ben. Vay. Arkadaşlar bakın, güzel oldu kıvamı böyle. Ama biraz böyle renksiz, beyazımsı, sarımsı. Evet, kardeşim de arabasını getirdi. Niye o tarafa geçtim? Orası benim tarafım. Neyse, bir şey olmaz, Evet arkadaşlar, bakınız. Kardeşim de arabasıyla oynuyor, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun... Evet. Neyse anne, beni çeker misin? Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Keleklerim. Bir dakika ister misin ablacığım? Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu gidiyor arkaya. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bakın slime'ımız görmüş olduğunuz gibi aldı bu videomuzda. Sizlere görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Kardeşimle. Sizlere sevgimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalımıza unutmadan söyleyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı Ben bekliyoruz. bunun tekerleklerini içeyim bir dur. Videomuz tam bittiğinde like tuşu çıkacak. Onu da tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.